Da ni wedi chwarae cwpl o lefydd lle, da ni, dwi'n meddwl record ni di 3 munud, dwi'n meddwl. A da ni wedi gorfod cael lawr o siop ar ôl 3 munud. Um, ond dyna fo, so, da ni'n parchu hynny, so, dydy o ddim i bawb. Wnaethon ni ffurfio Diablo Rojo tair, pedair blynedd yn ôl wan. Ac um, rheswm wnaethon ni ffurfio fo di, o'n i'n ffeindio ar ôl Guacamole ddod i ben, nes i, nes i stint o fyw yn Barcelona a gweld bands yn y scene yn Barcelona sy'n eitha extreme ac um, ti'n enjoy mynd i gigs oedd efo rave ethic bron iawn iddo fo, oedd pobl jyst mynd yn wallgo i, i, i sort of pethau fel drum and bass a so, dim set-ups arferol bands. Ond nes, nes i ffurfio uh, Diablo efo Gareth achos uh, o'n i eisiau creu rhywbeth gwahanol, ti'n Wel, dwy flynedd yn ôl, mi oedd yn un rhan o sîn yn Gaergybi, o sîn da, o sîn cry, a lot o kids ifanc um, fel ni yn, uh, yn, um, mewn bandiau, ti'n yn creu pethau newydd, ti'n bo? Um, a dwi'n meddwl, be oedd yn ffres am Gaergybi di, mae ma 'na ma' 'na lot o fandiau trwm, t'o' bandiau ska, bandiau t'o' bandiau efo synau gwahanol, lle ella, t'o' dwi'm yn gwybod sut mae'r sîn, sîn roc Gymraeg ŵan, ond t'bod, dwi'n dod ar draws lot o artistiaid acoustic, t'bod, a maen nhw'n grêt, t'bod, ma' ma' nhw'n safon uchel, ond oedden ni'n teimlo, ella Gaergybi 'di lle ni. Do, wnaethon ni ailffurfio Guacamole flwyddyn dwytha, do Gareth? Do. Do. um, na, nes ni ailffurfio fo'r hen ogia 15 mlynedd ers i ni fod yn ymarfer fo'n gilydd. Ac, um, ti'n bod, gafon ni run bach dda, gafon ni gigs, uh, Gwyl Cefni, nes i chwarae Wakestock, um, ti'n bod, ac oedd, oedd o'n gret i fod nôl ar y llwyfan, ond beth sy'n ddiddorol am aelodau Gwacs i gyd ydy, da ni gyd wedi bod mewn bands eraill, so dwi'n Diablo yma, so Sean yn chwarae Al Lewis ac Elin Fflur, um, ti'n bod, wedyn mae Deian yn chwarae i Moniars, pwy bynnag sy'n mynd yna, dwi'n meddwl, work as hard as working drummer yn Gymru, dwi'n meddwl. Ond, um, ti'n bod, ac oedd o'n ddiddorol ni gyd yn dod nôl at ein gilydd efo Gwacs, 15 mlynedd yn ddiweddarach. So, mae ma, ma, ma lot o bethau'n digwydd mewn 15 mlynedd. Mae'n amazing faint o bobl sydd ddim yn cofio ni. Da ni'n wir yn gorfod chwilio amdano gigs, ti'n bod, achos mae o'n So'n pwrpas i ni chwarae lawr lôn mewn pub, achos dydy o ddim yn mynd i fynd lawr achos egni'r peth. Um, twyd, mae o i bobl sydd eisiau cyrraedd dy Gwener a just twyd, cael weekend o'r gwyllt a ella mynd i weld dipyn bach o noise, dwi'n gwybod. Yeah. Pidwch aros am awr a hanner yn gig ni, ewch chi'n mynd o hwnna cyn y diwedd. Ond dewch am hanner awr, a wnewch chi'n joio fo.